bhuti namhlanje unosamkele wakwaMbambisa. Awushuwa yi-nickname bhuti eyaza nomakhulu wam. Ekukhuleni kwam ndikhule ndingumjito grand, ndade ndiyogqibela ndangena kwiziyobisi. If sitshaya le way soba ngeli hlobo lakhe sambona umntu wakhona manta active la way, uyambona into azenzayo uba yho ajonga lo haya nee-walk zakhe apha endleleni sabaseleka saziniki singabantwana mosta. Ndathi ndifika endlini ndavasa izitya nangoku ziclean ezitya, ndaphinda ndazikhupha ndazibeka ngalo, ndaphinda ndaziqala eqaleni ntanga because mna bendingalali into engange-3 weeks oko ndihleli. Yho, 3 days uyakwana umjita akuvusa uphinde uyekwa khululo buyakhulusetshwa uvangile manje ndabiwa mama kudala ekhaya tata kudala emkhaya ndakudala sesibulala manje ndabiwa. okay, yes. Yeah, ngiyayifila yeah, feels great, feels ndaphila kuhle nkosi kunjani? the right bhuti wamazi. Sinabantu namhlanje, sibona namhlanje masiqhabe sixesha sike nomxhobile indaba zishushu bakuphakwe. Okay bhuti namhlanje unosamkele wakwaMbambisa. Ndikhulele apha ePort Alfred ngokukhula kwam kodwa ndizalelwe kumhlaba wasePort Elizabeth. Ndina 25 years old. Ndaziwa ngegama elinguShuwa ke bhuti apha ekuhlaleni. Yintoni uShuwa? Kwenzeka ntoni uShuwa? uShuwa yi-nickname bhuti eyaza nomakhulu wam. Wayendibiza Joshua. Yayikhona intengiso ndandiyithanda udlala kudala umntamkhulu okuthiwa libele igama Joshua Uyaxoxa njalo laa ntengiso umakhulu wam wayendibiza noba ndiphandle noba ndadlalela ndipha nantsi intengiso yakho ntate ngobaleka ndizoma ecam kwe-TV. So wandithiya ngalaa tata. So abantu abaninzi ke ngoku ndakhula ndinguJoshua kubo but le youth yandibiza ngoShuwa yayishunqulela yona. So lisuka phi lo gama bhuti. So lithukina. Ngo-2-1 nge-27 kaJanuwari bhuti. So take us do you know isasa seBhayi ukuthi uzalelwe eBhayi? Ndazalelwa eBhayi bhuti eDoranginza. But iBhayi ndalishiya ndina 10 months uthi umamam xa ndibalisele. Umamam wayeyofunda phaa wadibana naloo mfo ke ngehlobo badibana ngalo. But tatam yena zange ndambona oko kwangoko uthi umamam xa bethetha yena uba wamka eBhayi ndina 10 months. So zange aphinda abuyele back phaa. So ndazokhulela kweli canda ngowalapha ke ngoku bhuti. Okay. So uqala apha ePort Alfred like what? Ndiqale apha ePort Alfred, yonke into ndiyenze lapha nokufunda ndiyenze lapha, ndakhulela apha. Ndingaphinde ndibuyele ngapha eBhayi. Tell us Ntasho, ukhule njani? What's your story ukhula? Ukukhula kwam bhuti ndikhule kwicala lakumama kwifemeli yakaMbambisa. Ndikhule ndingumjita wesport ukukhula kwam. Ndisithanda kakhulu isport njengangokuba ndisasithanda. Ndikhule ndingumdlali webhola ekhatywayo bhuti. Ekuhambeni kwexesha ndakhula ndadibana nabantu, elifini ndidibana nabantu mos bhuti. Ngabantu benitshomi nase-high school ndafumana itshomi. Ekukhuleni kwam ndikhule ndingumjito grand, ndade ndiyogqibela ndangena kwiziyobisi ngehlobo endangena ngalo ngenxa yetshomi kuze kube kanti ndizoba lapha namhlanje. Le nto ukhula udibana nazo useprimary, use-high school? Ndidibana nazo ndise-high school ndisaqala ungena eNomzamo. Kulapho ndaqala khona ukutshaya, ndibeke njalo. Khasicacisele ngale experience uba ubuzothi uyongena phaa ngale tshomi ekufaka ekungenise kule way, ungena njani, kutheni, iqale njani, ithini then? Okay, kunetshomi yam apha andizobiza amagama masibone. Kunetshomi yam yayihlala ngapha eNdlovini, enye yayihlala kaDuza. Ukuqala kwam ndiqala nge-Engie, kwakuneza Engie kuthiwa zeMarlboro okanye iChesterfield ezi zisitshwayo. Etshaye yena mna ndikatshaye. Uyandifaka kuze intanga iva le way imnandi ngathi i-ice mint uzayiva apha esifubeni. Ndaqala elo hlobo ungena ecubeni. Uqala kwam ecubeni ndatshaya nezinye ii-Engie ezinormal. Kulapho ndaphumela khona kwi-drugs. Edragini nditshaye into bekuthiwa yitiki bhuti. Yona nto ndiyitshayileyo qha ezinye kanti ndizitshaye ezinye iziyobisi. So sithatha lokuba ngoku uqala ukufundisa ukuthi uyaxela mos okay ngoku utshaya iMarlboro ufundise ngeli hlobo. Ngoku ningena kwiteki. Tell us that
khasisenze lo khasipendele Ndikufake picture na, of okay, ba okay. ngokuyoqala lento uyaphayana ukuthi kusanjani lo nje utsala kanjani. Okay, lo mjida wami undifundisa elicumu. Wayetshaya qho late xa egoduka sasikhaphana mos. But ke kungethuba lokuba yena funeke ndimkhaphile. Umkhapha kwam athenga i-enje. Athi ntanga mani ndifuna ubetha le enje. Nto yakhe yesiqhelo mos le. Athi wena ntanga ufuna uva le nto. Ndithi ke mna ke ntanga ndiyoyika le. Athi mnani mani ngathi i-ice mint uzayiva. Atsho icupha ke iyacutshwa laa nto qha. Wantsalisa kayi-one entsaliseni kwam ndakhohlela. Endiqomba ndingayinaki le, but ndayiva into ebandayo apha ngaphakathi. Ngengomso ke ngoku ndim lo ntanga hayi mani lawe besiyibetha izolo mani kaphinde uyithenge yabona ndizothi ndiyiqhele. Kulapho ndayiqhela khona icuba bhona. Then ke ngoku kuya kwam kwi-drugs nalapho ndafika kwindawo sasithanda uyobutha kuyo kutshaywa. Sasingayazi itshomi yethu le uba yayitshaya le nto, but sifika ngenye imini ke ngoku utshaya le nto. Wasibiza wathi kuthi bana asibawe like sivele we ayitshayayo because uthi nika ipower wayenza yonke, like wenza yonke into manta bona utsho kuthi like sambona nalapha kuyerumini uyaklina uyathini. Hey, nangosihleli kakuhle sibona iroom iclean aphinda uthathe ezanto azimove ngapha siqombe energy ngake isukaphi ndiye. Kulapho ke ngoku nam ndafuna ndiqamba yale wenza sibonela ngokwam. Ndangena ekungeneni kwam sandiyikwazi ekuqaleni ndandiyivuthela. Niphi kule mngena first day Sikaduza komnye umjida wethu. But ngubhuti uGrootman endala kuthi ifunda ugrade 12 thina sifunda ugrade 9 elaa xesha. Le Grootman ithi kuthi if sitshaya le way soba ngeli hlobo lakhe sambona umuntu wakhona manta active la way, uyambona into azenzayo uba yo ajonga lo haya ne-walk zakhe apha endleleni sabaseleka saziniki singabantwana mosta. Kulapho ke ngoku ndangena khona. Ngeneni kwam ndayitshaya le nto nge-first day. Andifundisa ukuthi suyihleka le nto uyayitsala ne and then uyikhuphe like so njenge-enje uyayifunxa and then uyifunxa kwakho and then ukhuphe ke ngokumzi izwebhayo uzayiva ke ngoku. Yho, ndiyaxela ngaloo mini ndathi ndifika endlini ndavasa izitya. Nangoku ziklini ezitya ndaphinda ndazikhupha ndazibeka ngalo ndaphinda ndaziqala eqaleni ntanga yabo. Hey, ndazibona ndalala ndabukela i-TV kwasatani sabheka esikolweni ke ngomso. bungumntwana ongavasizile Bendingafanele ndisebenze. But ngoku tani ndazibona uba hey man khona into endiyivayo. Yho, ndazivasa izitya tani ndatshayela kulelwe endlini ebusuku bhuti. Ndatshayela khona ndingayenziyo tam napeti yam ndayondlula. Like ungaske wenza into tayi la ndikwenza active yabo, wenza izinto oqomba man lena bingadingi ukwenza xa unormal yabo. But ndazibona ngala mina ndiqale ngayo itshaya zandilale nolala Grootman. Okokuqala lawe ayilali isibhuti andikhuthazi into andithi right irongo lawe kakhulu bhuti. Apha ekurongeni kwayo uyayibona ukuthi kwa abantu abayithengisayo abayitshayi bona yabo, itshaywa ngaba bangaziyo kanye loo mntu. And awufane mani bhuti mani unqambe kulawe ngumuntu oyithengisayo because ufuna imali nayo. So udawulali bhuti busy yaklina discipline. Yo bhuti zandilale nge-first day yami ngifuna ukuphosisela. Walalini ngoku? Zandilale the following day. The following day kungoLosihlanu ndizobheka esikolweni. Imali yami yeveki bendiyigcina bendipha 20 rand every day escam yabo. Qho 20 rand yami ndagcina then Friday ndizidibanisa ibele imali eyi-1. Kulapho ke ngoku ndathi mani bawuluyithenga leyo ngokwam since bendiyivile izolo injalo. Second day, first day second day uqavile man. ya ndayithenga leyo ndazithenga zayi-2 because ipakete engaka yi-50 rand kulapho bhuti yabo. Izwebhayi ke ngoku ndayithenga kulapho ndangena kancinci. Ekuyithengeni kwam ndamuva ndajayela ngokwam like imengozibe etoilet because into encinci la engaka because xa iphelile kwangaske uphinde utshaya enye more. Xa uyitshaya nabantu abaninzi awuyiva kakuhle laa nto yabo. So izwebhayi ke ngoku ndaqala elo hlobo ndangena addicted ke ngoku because mna bendingalali into engange-3 weeks oko ndihleli. Irongo lawo Wenza lonke 3 weeks. Ndihleli ngiyatshaya the-cross night kukho into ekuthiwa yi-cross night kulaa nto. Izwebhayi ngihamba ebusuku mhlawumbi notshayela kubani akuzolala. Like ya into enjeya like sihamba if kukho umjida wami endimaziyo phaa uyatshaya cross night apha. Khona umjida belapha bezile apha kweshowini undibalile but ngomnye bebetha naye yabo. Okay. Besibetha elo hlobo.
siyayazi ubana okay kokwabo kuzoba nje into uzoba nemali siyapha kuye. Nami xa kufumaniseke ndizoba nemali okanye kuyaziwa okay khona izinto ezikhoyo amajita ayazi. So siyibiza ukuthi i-cross night because kuyayaziwa kuzolala. Uyitshaya kwakho la weyitani noba imiso emibini emithathu ebusuku awuzolala. Noba ungayitshaya ngokemini uyiyeke. Mamela kujonga kutheni ingqondo yekwenza bhakaraphu ne Ubona. esigela shobo bhakaraphu so top class But ikwenza vakaraphu kwinto ezirongo not kwinto ezirayithi. yes Like le nto uyibonayo ba irongo kuyo xa uyitshayile laa nto irayithi. So esikolweni usozuqhube kakuhle because esikolweni awuzukwenza le nto yenziwayo kuyafundwa esikolweni ingqondo yakho ayizoba phaa uzoba nento amanisuka kuyaditshwa amandam nto bhanka. So esigela bendingagqibi igrand Ka-grade 9. yeah but ke ziba ixesha lihamba ke but ke xa ufunda lawe mhlawumbi kuzobhalwa uyakwazi uthatha ixesha uhlale because awulali ujaya laa nto bhodi ufunde ubusuku bombhaxa ephepheni yonke laa nto buyifundile Flashini. ayikho akho nix da like esigela hayi bikubhudisa kakhulu because nqabile umjito ofundayo athi uyapasa ngokwejaya laa nto. okay so tell us go uthi wena imali uyofumana for uchayela busave ngosiport benseva So, but 20 rand ndifuna ngicabula isitoto nasidibanisa ndifuna ngicaba nditshayeleni ngemali eklini kokoko akho nto like njani bo imali eklini uba imali ufana kumzali usave for uthengela kaloku xa ungumjita tazi bakhona izinto mhlawumbi okay unento ethile uzoyithengisa mhlawumbi une-USB uzoyithengisa mhlawumbi uneteke egrand usandoyithenga equmbi yama nze ihambise yabo like zinto ezinje yada boyifumanela hlobo imali wesi namajita benditshomene nawo behlenze nemali ngoba besiphatha imali every day yesigela okay so biwa njalo besidibanisa imali besikwazi utshayela nasesikolweni mos fumaniseke sotseba icingo and besiyithenga estationini da yabo leyasestation ibirongo elaa xesha kwakuthiwa yiflaga xa ibiza yabo iflaga le ibesha amadolo ngedonge nojala like indlela besiyibiza kwena flaga lo kule le imana amadolo besha ndiyayibona leya but leyalistone esingaka but bosigalelile kulaa nto siphela kade okay like iyahlala but sistamalatyi yabo okay nitshaya nonele niphinde niyishiye abo yes so besiqabela ke thina namajita ngebreaks phinde sibuye nayo soyijaya apha esikolweni. so that is the life wasesigele ekazini koko nihluphe bani ekazini niyazitshayela nathi kanye nithengisa iziteki neziyo hayi singahluphi ibani ngephi into yona soko yakho okokuqala mna oko ndajaya mna zange nabanjwa ngobani zange ndangena netrongo da okoko ndajaya jaye iminyaka emithathu ilandelelana zange nabanjwa zange kwenza into enobustory yathethi zibakhona ta ezo nto zindoni ezo but zixelela lento izile mama so ngakaphezulu sixelo zindoni there's no way unahlala 3 years chaya ngiklikana nechoki no da yadependa kaloku sidibane izintwana ezincinci zevenkileni uzazixuthela mzendwana da but phofu ke mandide ndiphume phandle yabo da like ipasti yabo I'm proud the president what we're trying to do is to we trying to educate okanye si visualize abantu ba yabo that is why we're doing these things. We're trying to say that ba because umzekela ndimos nawe uthe wena ongena phayana because you didn't have the knowledge umthetho ubona lamjita ubona ucinga lamjita ba uyiklina phayana into grand unline yabo so we're trying to share ezana kumuntu one experience alana so that ba kumnana obona namjita abone khuthelo babone ba lo idrag le andingazingenezana so we want to yebo senza uyimuntu xa mamela phaa but bakhona indlela ezirongo yabo da wezibebhayi mhlawumbi ubona umntana uthunye evenkileni because kulaa nto xa utshaye kayi-1 ungaske uphinde utshaye kokoko yabo akwenzeki utshaye laa nto yolala ayenzeki loo nto da izibebhayi uzokwenza into ezirongo ke ngoku le nto ndizithethayo udibane nomntu uyothenga kanye intwana ezincinci kanti bitshintshi mani umntana uthunyiwe kokwabo uzayixotha laa mali ubaleke like ngikhulele lo hlobo yabo bendingava da but ke zange nabanje kanye zange ndabethwa ngabahlali kanye kwenzeke loo nto so zange waba ngiphandle kokuthatha abantwana ile nto like ukuba njani ubifowuni ubinto asensukuba da kuyabelwana naxa hleli isitshaya sonke siyabelana mhlawumbi ke ubone into qombe yuhaleyo ungayithatha ungabhaqa then sithi yaqhatha laa nto okuthatheni kwakho laa nto ubhaqa
ingqondo available asasukoyini yo ndaba nje ndabe imali ekhaya nakwenye ibhraza sichaya nayo imali loyo John sakhumbula but I think 700 yeah I think 700 but at least nesibancinci wakati you wouldn't want to do into ezingu but zizenzile manta izinto yabo ngizenzile izinto ngendlela engeyiyo like ehlobo ndithetha ngalo yabo which is ayonto indlela leyo daba but esiba ingqondo yakho ikwi-drug uchayile awucingi normal awucingi straight isibe bhayi ufumaniseke wenza into wrong uyakwazi uzisola so uyenzile lana because unormal ngokusopa and laa nto emzimbeni ayiphumi like ngesuku eli-1 laa nto ayithatha 7 days ukuze iphume kuwe emzimbeni like ungayitshayanga kuze ube normal into yongango-7 days like ungatshayanga ungathenanga laa nto bhuti ndixelela besingalali mhlawumbi 3 weeks kanye inyanga yabo awavala amehlo ade agobe ta kunto kuthiwa zingonqo ubona abantu bathe ukuhlala laa nto ixesha elide ungalali because ingqondo yayidinga irest yabo and funeka ulele uyalala xa ulala but awulali more than eli xesha ulihlelileyo uyakwalala 3 days like serious da andibosisi kule sukosoleka kodwa ulali 3 days uyakwana umjida kuvusa uphinde uyekwa khululo buyakhulu usetshwa awuvaniki ugalelo lamanzi like xa ulele kula webhuti ulala into ongasoze uyazi ba into kubizwa ukuthi i-shutdown sitsho thina xa sesiphila xesha sishaya ukuthi i-shutdown because yakwazi ulala yakwazi ulala uhamba xa sewufikelela ixesha qomba udiniwe nangokuyitshaya ivakala ulale bhuti uhamba just 3 days utya uthina uchamela usithini lala by 3 days 2 days bhuti awuvuki ba uthi uyachama uyothini yo shutdown wrong kofa lana and ke ngoku wrong phi ukuvuka kwakho wazi uba uvukile indlela otya ngayo utya umosha yabo like kutya usakuva yabo yakwazi utya imbizi emveni kwembizi but awuvakali niki lanoba kubuye ezantsuku nabo because xa utshayela awuthi ta yes 3 days only yeah irongo la way because even esiba uyitsala yabona apha kuwe ngaphakathi ishiya into engathi iminxungu uyabona iplastic xa ugalela amanzi like uthatha inaliti uyiqobhoza apha phandle amanzi azosplita moses and ikushiya nje yanapha ngaphakathi because xa uyifuna ingozi la weta yes so now utshintshe njani ngoku how did you decide man mna nditshayela webhodi ndathi ndafikelela kwiqondo lokuba ngoku ayisandiphathi grand like ndiyakwazi ndithi ndihleli nditshaya namajita ndive abantu yabo okokuqala kwakukhomnye ibhras asimthengisela lewini yabo ndim nejomi yam yabo wabhuti wakhona wakwazana le nto wathi kuthi masimthengisele kumthengiseni kwethu zathengwa esinye istaff esinye sasitshaya waza like uzokoleka imali yabo xa ufika imali ingekho ke ngoku nathi istaff sisitshayile yabo like emengostretnisha ubona into ezinjeya so ke ngoku xa sitshayile besibabhakubhaku yabo like sibe bhakubhaku njani into enza nithini ya ndonidubula yabo into ezinjeya unayo umbula ngiyamazi unayo ndingatsho because usegamini yabo ibraya sebhayile yabo isegamini yabo but ngoku ndavana nayo siclose ndaye ndambuyisela imali yakhe ndambhatala siyathetha siyancokola sisaltana endleleni yabo ayingibhudwa lapha lo uhlala eBhayi naseMthatha yabo so ke ngoku when it comes utshayile bekubakho ezanto yabo ba ingathi nguye lo uthethayo like into nzokudubula into ubona into enjeya andiyandi uba ndizothi bengenza itrug okanye bekwenzeka ntoni yabo izibe eBhayi ke ngoku ndade ndafikelela kwixesha uba ndidikiwe kuva ezi voice yabo ta izibe eBhayi ndaphambana basically ngamadlapana angizoyibiza ukuphambana because le nto ndizicinga izinto bezithethile yabo like angazi ukuthi ziyenzeka okanye zenzeki yabo ta so bangaphaphazeli phambi kwamanje like bengingaphaphazeli bendithatha ngophakama ndihambe kwangasikho xa ithetha ababhali ndiphume ndiye kuye ndimjonga nguye nala into enjeyana ta yabo izibe eBhayi kwafikelela ixesha uba ndidikiwe mani kudala ndifuna iyeka lewe yabo and kunzima uyeka la way ibhuti ndifuna ukuphosela already kule period ngoku zinungunana mama already kule period uthini yena uyanibona ngehlobo lakhe andithethise like ekundithethiseni kwakhe
ndingabikho apha endlini ixesha elininzi ohlala emajideni. Because So iminyaka yonke. bengenaxesha lokuba ahlale namantethisi. Xa ndifika endlini ndifike ndivase ntatha izinto ndihambe, yabo. So andikhulelanga like ecaleni lakhe, like kuye andibone everyday, yabo. Bendingumntu osesithubeni ta, yabo, like nditshaya ndithini. Ndisatsho ke ekuyekeni kwam le nto izwebhayi ke ngondizophaphazela like ixesha elide, yabo. Ndathatha intambo ta, kulapho ndazixhoma khona, yabo. Shit. Ekuzixhomeni kwam ndilele netamkhulu wam ngapha endloveni eromini 1. Qha ndiva izinto, yabo, like ndiqoma ndidikiwe xa ndiphuma phandle ndizibona izinto. Ndazenga ta, yabo. Kwenzeka ke ezo nto zenzekayo. Ndakum kwablenki kwacima izibane ugxokusela ta. Like kwiperiod yokuba kumnyama and nale nto bendinyathele kuyo iseko. Ndanemaki kule ndawo ta, yaxolela majita wam. Because intambo endixhoma ngayo yayiyintambo yayisuka kwi-tracksuit yam, yabo. So yintambo ebhityileyo. And then ke uyafika ingena apha yahlaba apha entanyeni. Ngoku yayimaki igazi liyahla. Why ngelo xesha? Nditshayile bhuti, nditshayile. Emveni koko ndiviwa ngiyitayima utamkhulu, yabo. Baye man, lo mntu bendilele naye uyava mos xa la process wenza yonke into like uyapuphuza nopuphuza, mhlawumbi wava loo nto. And le nto bendinyathele kuyo andisayifili, yabo. Ikhona nalaa nto ukuba khe ndafuna uzithula ngoku but andisayiva lapho zacima khona izibane. Ukuve oba matshini basesibhedlele xa bekhala titi kukhala into enje apha endlebeni like kunyinkanyezi andiboni niks ta. But ke yena ngokuthetha kwakhe uthi wava xa ndiphinde ndiyiva, wambona ukuthi ndikho nto endiyenzayo. And zangathula intambo wabetha mna ngamanqindi. Yaqhawuka ke intambo elakhe elo hlobo ta. Eqhawukeni kwayo ndabaleka kusebusuku, yabo. Ndaya kule ndawo kulo mjita wam lo ndandithengisa Sacimile kodwa wena izibane. Ndaya kulo mjita bendithengisa naye ezweni kubhuti wakhe moslowa. Ndoripota loo nto ukuba ndiva yena into ezinjeya, yabo. Napha ndingahoyo kuthiwa hayi into nohamba apha ayikho loo nto, yabo. Ndiye kutamkhulu wam omnye, yabo. Andiselandukeni e-police station ndathathwa ndasiwa esibhedlele. Remember apho ndizixhomele khona kusebusuku mos. Abayazi uba ndibaleke ndayaphi, yabo. Bacima ndiyogqibezela ehlathini kanti ndiselandukeni esibhedlele. Lapho ke ngoku unozalo wakhathazeka khona, amajita am ondikhangele kuduza, unozalo wacima ndiswelekile, yabo. Hlobo yathetheka ke loo nto ithetheka ngako kuba ndisesibhedlele. Kwakho umntu owazi oledi wam ophangela phaa, wachazela oledi bani phaa ndizwe ndabona oledi the following day. Wathi uba So wanemini oledi angacima uswelekile 2 weeks. lying. Serious esibhedlele because intamo yam yayingamanga straight like yayithe andikwazi uyimisa nje. Remember khola ntambi lapha itshonileyo ndandinemaki enkulu kule ndawo, ntambi itshonile. Ndayikhutshwe nasepolice station yatsalela esibhedlele. Phana ndahlala 2 weeks. Oba kuna ntambi? Ndahlala 2 weeks ke esibhedlele, ndahlatywa inaliti ndahlaliswa. But remember komntu uyaziyo uba ndisiwe esibhedlele. Kwaziwa ngapha katamkhulu wam phezulu and Abacommunicate bakhangela ehlathini. Aba ke ngoku bekwenzeke kubo le nto bayazi ukuthi ke ubalekile lo mntu wagqibezela. Amajita wam izwebhayi wayengena uduze ndikangena. But ke ngelapho ndisesibhedlele ndasisinda njalo ta. Ndabuya ke ngoku ndizibebhayi ndahlala phantsi. Okay, ndayibona ukuthi okay ngonormal yonke into right mos. Ndibuya ndahlala phantsi ndacinga okay ndicinga ukwenza ntoni ngolife wam. Ndizibebhayi ndaqala uya enkonzweni, yabo. Ndangena icawa ta. Engeneni kwam icawa ndaphusha until ndade ndoluka. Okokoko ndizobheka ehlathini anditshayi andiseli until now ta. Senje into enjalo isitori sam. Yes, that's yes, sis. But abantu abaninzi bayasazi isitori sam, abandihlala nabo ndihlale ndibakhuthaza, amajita amancinci, yabo. Izwebhayi ndaphuncuka ne-drugs, ndaphuncuka nelo hlobo ta. Because So after that zange ube ne-addiction ba ulufixe untoni after that la experience zange ube ba ndiyabawela nje 1 nje
Okay, ngondibuyile esibhedlele ta yabona. Yabuya ndahlala phansi ndaxela uba ndiyekile. Yabo xa sithi into uyekile kungona utshayilenjeka. Afika amajita angathi ayakuva le nto besandiyithetha. Afike nento zotshaya. Yabo. Belikwazi igqiba iveki. Phinde xa kunye iveki afika amajita empinde nditshaye. Yabo. So at least i-timing yayo ayisekho constant. Yeah, but ke ayikho right loo nto because ndisayitshaya. Yabo. Afika amajita ngeveki mhlambi ndigqibe iweek kanye 7 days 8 yabo umzekelo. Afika amajita nditshaya funeka iphinde ndiqale phansi ukhawunti ukuthi ndiyekile ngoba besendixela okay ndiyayeka le ndiphinde uqala phansi. Yabo. Phinde mhlawumbi ngigqibe 2 weeks afika amajita. Ziwebhayi ke ngoku ndacinga okay man mandiyecaweni phofu kukumjita enditshaya naye le nto umakhulu wakhe uyakhonza yabo. Wani-introduce kumakhulu wakhe yabo. Ndabe ndimxelela namba okay ndifuna uyeka into enjena nje but kunzima. Wala mama ayikho into enokunceda yamkela uyesu. Ziwebhayi ke ngoku ndayamkela uyesu. Yabo ndaya ecaweni. Yadlula iveki 2 weeks yagqitha inyanga ta kwamnandi. So ever since ngoko ndangena ikerki zabe ndiphinde nditshaya until now. How many years now? Yeah. Now ayigqibile 5 years sister. Anditshayi andiseli ndazixelela loo nto ebomini bam. Nayiphi na into eqhumayo nantoni na andifuna uyibona. Zandu wabaleka amajita ayitshayayo lawe because into ebuhlungu kukuthi uyibaleke but iza kukwazi phinda ukuba ikubamba yabo. Hlala nawo amajita wamotivate ayowenza kunjena nje yabo uhlale nawo. Kukho into ekuthiwa zirehab zange ndaya kuzo ndizokuxoxela bro. Azikho what Port of Fred? Azikho bePort of Fred but zikhona kwindawo around iPort of Fred like eRhini, eBhayi, East London. Yabo bhuti. I-rehab andizothi iyamyekisa umuntu utshaya. Iyamyekisa ngelaa xesha epha because kunamajita wam besuka e-rehab but asatshayina namhlanje. But mna zange ndaya e-rehab andizokuxoxela bhuti. But zange ndiphinde ndiliphathe icuphu zange ndiphinde ndikuphathe utywala. Fanele uphila njani kuku so ugqibanga sigela uthini how uphila njani how thini kuku ndo jika njani bomba kuba okay jika njani ubomi bam eziba ndiyekile le nto nangemcawa zange kubekho into endiyenzayo. Izibebhayi ndaqala ubuyela ebholeni. Yebo. Ukubuyela kwam ebholeni ndibuya ndingumdlali ndidlalela itimu ekuthiwa iMighty Forest bidlala u-ACB uCastle noba uyayazi. Mighty le kata ebo but Eric Leo league bani lona Netherlands. Ngibendlala nayo ke la che because iwinga apha ndiyiwinga. Okay. Ndibuyela hlobo ke ebholeni. Yebo ukubuyela kwam ntanda yeka ne i-drugs andasebenza ndenza next ndabuyela ebholeni. Ekubuyeleni kwam ebholeni kwakuyinto okuba ninzi into endinoyenza like ngesport. Yebo. Ndandicinga ukuthi ndimotivate abantwana abakhulayo like ngibe nendawo like ezoba nkulu. Ziwebhayi wonke umuntu otshayayo amkeleke pha lapho ndizoshare khona istory sam ndibaxelele ngetrack like ngendlela endiyazi ngayo kanye emenza ngalo umntu yabo. But andikwazi ukuthi ndifikelele apho because bebakhona ixesha kuthiwa ziyothetha esikolweni but sometimes benefee yabo ndisakhulela ke. Ndaqala uhambo lokuthi okay ndingayenza into ezakwenza abantu ingqondo yabo ibe busy like isport. Ndacreate i-tournament. Qala kwami ucreate i-tournament iqale nge-unders like under 17, under 21, under 23. Ndade ndofikelela kuba ndide ndicreate nika first team. Yabo. Kulapho batshintsha khona ubomi bam. Yabo. Ndenze ezi tournament ngofumana isponsor ndayibona le nto okay ikhona into ingenisayo. Take us from your first tournament. How did you organize that first time? How you had into yoba maruwenza like from la thought no action la thought okay, and making it a success. Ekuqaleni kwam utrade tournament kukubhuti endijongene naye oyi-organize i-tournament. Xesha elininzi ndikuye kunye naye. Coach wam ndimthatha ezutatam shout out to Tazix uzuko estationini yam. Ngumntu endiye ndathatha kuye amava angaya eziba esenza ndinencwadi yam. Okay uthi 1 yakhe uthi wakhe uthi wakuhamba nje ndazicreatel. First tournament yam ndathatha ndambeka apha ecaleni but kwangaske ndenze le nto yenzayo njena yabo. Kulapho ke ngoku ndaqala uyibona khona into yokwenza i-tournament ukuthi yinto emtshintshayo umntu nebatshintshayo abantu.
cause amajita when it comes bebewubona umjita ebetshaya nayo esenza into elungileyo baye naye babe nomdla yabo kulapho ke ngoku ndakhula khona ukwenza kwam-tournament. The first tournament first ndiqale kwi-unders ndizophosisa under 19, under 21, under 23 na-under 17 I think so. Yayimpumelelo cause ndathi ndigqiboyenza ndiyabona imeseji abantu abakhulu ootishara bayaye baleni bambamba ihlanza bandibuza isitory sami uphume njani kule nto kusezongena kule khona lo msebenzi wenzayo omkhulu yabo cause bekugcwale ebaleni bhuti ndinee-fans ii-followers like outside iPort Alfred. Iitim endibanazo ziyasuka eAdo, East London, Port Elizabeth, Grahamstown, iBaptist, like yonke le ndawo. So i-first tournament yakho wina ifuna malini? Ufumana ntoni? Qala kancinci bhuti ndaqala ku-5,000 first prize. Awuphangeli kodwa udumna uzowina 5,000? Andiphangeli. Yaqala kancinci, qala like ku-5,000. Second prize abe yi-2 kanye 2.5. Mhlawumbe third prize abe khona ngabe. Now your current tournament, first iwina malini? Like ngoku. Like umzekelo ndine-upcoming tournament oyinge-21 kaMatshi. First prize soba yi-20,000. No! Like first prize soba yi-20,000. Yes! Prize. And you're this young? Yeah. Yeah. Now mnta ndiye ndingakholelwa ngamanye amaxesha la mali ibalwa ndim umzekelo ndiyibambile cash leli hlobo. Mhlawumbi ndibala imali eku-25,000 zayiseparate ayizii-prices. Like ndingabhiyasa. You're this young? Ngeli hlobo but ayenzeka zonke ii-tournaments zam zaphumelela zibe ntle. As ubona kwi-profile yam kaFacebook uyastrolla phaa uzobona ii-pictures abantu be-talk of the town abelungu. We're gonna add ezinye ii-pictures zimane uthethe zenu tournament yakho so bambone uba yi-tournament. Injalo So i-living yakho is basically based on i-tournaments? Uba yi-organize i-tournament kasendikhule cause I think laa nto banokhula kuyo mhlawumbi ngayeka nophangela cause laa nto Uyaphangela? ndiphangela be-Pick n Pay. Okay. Lawo inayo imali kakhulu nayo mfuna ukuphosisela bhuti. As uba usenza itournament uhamba indawo ngendawo unikwe isponsor. Let's say kwenye indawo unikwe 10,000, kwenye unikwe 15, kwenye unikwe 20. Yabo andizothetha but as uba uzisa into ebantwini nazi into ebalulekileyo yokuba yimalini yaza njani njani but ekugqibeleni uwenzela abantu abarelaxileyo abangacingi. Abantu bazogqibela yababhajethi le fumane u-50 phaa fumane u-20 phaa fumane ntoni phaa but andiyifihli lo listen kodwa kusinika 20,000 abantu ayisena abantu ba there's like organizer intontoni making sure everything is sorted ba kwi-sound system noni zonke zanto zilo aba-understand into enjalo because usebenzisa i-transport umzekelo funa kube ne-airtime ube nedata. And xa wenza itournament awuzuyenza wedwa. Okokuqala ndiyenza ndedwa but bendisokola kancinci. But funeka kube nabantu ozabathatha maybe beba yi-4. Omnye yamazi uzogada ibala like into zorefli. Omnye uza kwenzela ii-features yabo. Omnye uza kwenzela into ethile. Omnye uza kubalela imali and then akhuphe ii-prizes yabo. Like funeka kube nabantu ozabasebenza and aba bantu uzababhatala. And kunebhali ezirentwayo. Yabo umzekelo kunezindlu ezirentwayo for iiteam zangaphandle. Yabona zawethu. Yabo mhlawumbi kuneteam kwi-tournament zam expecta 16 teams. Wait, you don't waste all of it okay? Yeah. There was amajita bebeze ku-tournament owayedala ngosuke ebhayi amakhuluma ngamadala wefuna indlu atilibamba ndindani bapho ntoni kaphezantsi babe se-tournament yakho. Yeah, andiyabafumana ubhuti abakhulu basuke bayazi even bhuti naxa bebhayi ebaleni bayothuka besenzelwa ngulo mntu lo mntu akazubakho xa kukhutshwa imali angumntana lo into enjeya but baphele bejoka ke ngoba baphela bendiqhela because ii-tournament zam zininzi sendizinzile bhuti like every year tournament mhlawumbi beyi-2 kanye beyi-3. So yiloo nto bhuti yiloo nto
bayothuka nyani hey le ntwana lisenze le tournament mhlawumbe infone yelteam ayisifikile ngicela uzostart endlini endaweni ethile mhlawumbe mina coach wami ndiye kuloo ndawo ndihlike emotweni okay ndisamkela Mbambisa organize it hey ayikodini bona bawuthuke but baphela bewa friendly ke ngokusazane dibase kuloo ndawo zabasakhona mhlawumbe base creature kuyasa kanye base aphelandukeni eclinic kanye ndobabolekela mattress kwezindawo ndirende lo ndawo ndiyirendayo. Can I ask you something? Yeah, but nalo imehlo lebhola ne ndayidlala bona kanti hayi ngodlala okay yebo imehlo lebhola uyakwazi ubona okay leya ingase start leya ingayi ngiyabukele phaya yeah kakhulu akhona amajita ayo usadlala ibhola ngidlala emajaha majaha star majaha ibyo ngikabhudloko lobendetha ngayo course 6 gym up town apha ngase KFC eback ikubani ngoyona ikuyiphi lo idlalo LFA ngo anything ba isadlala league lapha eZansi and then beku SAB beku Vodacom beku NFD beku PSL so iselapha eZansi iselapha eZansi. So now what's the ambition of being a soccer star? Okay, you just yeah but ingatsho ngokwamaphupha wami but ke kumhlaba esiphila kumncinci and akho mathuba ukuba ungathi ungayendaweni ethile unless bakunoza umuntu osuka kule ndawo ungadlala becawu uzabona ngibani umuntu uzakubona unless bunohamba apho uyodlala eJoburg kanye eCape Town eBay le Bay uzodibana abantu izigawutazi yabo. Can I tell you something? Yeah bo. You know you're supposed to understand this because you win the tournaments, ne? Yeah. The power of presentation, ne? They cannot gym pa, the gym almost pa back nam gym but the umzimba lendo, ne? Yeah, bo. Do you know ithetha ukuthi bakho bantu banozokubona phecawo? Yeah. Do you know why it's that? Ngoba uthemba. That's because we don't kola cala yani is presented as a team and is presented as ba C team yabo. Okay. And phayana iadvantage la ndawo you in a center of umuntu osoka eBay oye aba iroute ka R72 oya eSlanda ne ichipa yona irigqitha kula route kokoko. Yeah. Beke baye lapha emsebenzini. Yabo chipa yona irigqitha kula route. Izikawuthi zigqitha kula route yabo. But ihlebe nejima ngalo anijimi as bayi ngathi ni team nijima esimdla kubo as ningathi ngabantu bayadlalela lapha yabo. There is a power of presentation yabo that life ngoku ulula with even with these things like umzekelo lesenza yangu filming and what life is very easy now. Life is very fair ne ungasuka ngokusadlala league le nokuthi isezantsi uvule wami uyadlala PSL even wami uyadlala eBarclays ne. There is a power of presenting and making sure this thing that you're doing has value so that umuntu ogqitha your post scout imani abone into yabo ngathi le nto kapha because I was having a conversation on Yomjita pha ndibasa like ihlobo kujunywa ngalo phayana you can feel the ngathi energy kujunywe ngathi akho ambition uyazi bakudlala ibhola isikakhulu kanye ayo team ngabantu abaqokelele abafuna ukudlala ibhola abaqhabe exercise wala Mjita is what is said bad is that bephayana bekho uGoldman goalkeeper coach bephayana up down and akhumbula yamazi and then he didn't get khangabone into apha kuni because nifike nafuna udlala ibhola enanthana wasinidlali even kwayihle benijima ngalo akho zipho akho keeper akho ndondolo ukeeper no defender ne wing balapha ibale ndlala ibhola khaya ibhola wonke umuntu ekhaya ibhola so bawu nesiphiwo salona sozozibona yabo. So you don't understand ngokuba imatch nenza njani because ukeeper unayazi ukeeper naye kuleqa ile nto yabo akho umuntu ufanele kuba nazi department wekeeper coach wekeeper finance no. That's how you grow, that's how you build the crowd. Umuntu ogqitha abantu ba okay man inondo phaya yabo. Even the much the kids achieve Sundowns bahle benyuka up xa bese iSundowns for the trials they are seeing abajida they want talent, they want to see, they find the talents yabo. Yeah bro. So ulo Mjita lo muntu wemarumo Gallants akangabe ne-interest uninonke because ihlebe nejima anikwazi ujima nifuna udlala ibhola
wahamba ngokugogo bakho sibalo megalanzi yabo. The sad part is that ba akacingi nocinga uba umntwana yam angakwazi asandishiye elapha phela ngene because of the thing of the presentation. Yabo. So Hazen City, even on the tournaments that you're hosting, I want you to think also outside of the box. Yabo. In a sense of if we can be able to raise 20,000, ne? For the first win, ne? You can cut the thing and say, okay guys, I'm gonna cut the first winner to 10,000. The other 10,000 we're gonna hire Mzekelo or Dr. Kumalo Banban. Yabo. You talk with them at least by one day. 10,000 we're gonna book flights is in they're gonna enjoy the tournament because Kabana Balonga Paya. And every team would want you to get that opportunity. It's not about money, it's about then the minute now you create a relationship between Abandu Abazi scouts as the agents, that's when you're gonna start having to change your lives as you can even be agent then with the dream of you having a facility where you can be able to help Abandu. It's about it because you're gonna be generating demand. Yeah, but it's not about if it's 20,000 come 9 it's about doing something that is gonna change your life and other people's life. So I want you to put that thought and I also put that thought into as well, but it's not about the first team winning that amount. It's about who's there to watch, ne? Because there's no way Dr. Kumar no Baba it who flights for the job return flights like 2,000-3,000, 6,000 for the flights, able for accommodation to buy no fine. Obviously they're gonna be entertained, they're gonna want to sleep, you're gonna create a relationship. There's no way about play one but I say phone there's no way. Yeah, then that's how we start growing. Now Abandu awuzobasa babiza ngemali yabo xa bezaphayana bazofuna wena ufuna into ngemitournaments ufuna uba ku-tournament that is how sorry for cutting ixesha lakho but that is the kind of image that I have, and I know that unazi abilities zozodwa because you have a mindset that is very powerful. So please push down the feeling ngalo hlobo. Now I would want you to do that because you tip on and then the sky is the limit for you at this age and be pulling these things. That's insane. So otherwise, so what is the plan for Mr. Mbambisa going forward? What is the planning of going forward? Iplan yam ukuthi okay kule nto ndiyenzayo ndiyibonayo ukuthi into right kwangaske ndiphushe kuyo abantu bakwazi ungincedisa bancedisane nami. I know akululanga kwaye umuntu omngaka enza izinto ezingaka eziba usitsho bhuti akululanga nyhani bhuti yabo ndalidinga uncedo yabo ngokunokwami ngaske ndicreate itournament ezi-professional yakho ehlobo uthetha ngalo yabo nezo scout into ezihlala ndizicinga ukuthi zingeza apha because xa kuzobakho abantu abazophuma apha ecawa nabani na uzawunqwenela ukuthi makadlale kanye enza bengomnye nawo westaw uzaphuma ePort Alfred. Like yi-wish yam leyo bhuti, yi-wish yam. Okay, man, you'll reach it, but you're so young, you still have the time. You'll be someone, I see you in 10 years being, if ever you take the right steps. Yeah, but not being comfortable and wanting to focus on entertaining people ngendlela ngezinto ezibanevelu, not by imali. Growth umuntu ufanele azothi ba yatshintsha nangomnye umuntu endlini not because of ubani. That is a legacy that you create. Into endinqwenelayo yezo kakhulu bhuti ndifuna ukubhosela into ndenza nami ndingayeki le nto ndiyenzayo. Kuhle ubona umuntu etshintshile kanye enza kakuhle ngenxa yoba wenze into ethile because isisibusiso kakhulu ezo kuThixo bhuti. I think masikhathe manje with that because otherwise any last words that you want to say kayo grand unani? Okay, ilizwe endifuna ulitsho ukuthi kula majita amancinci amakhulayo kanye angatshayayo nangatshayiyo ulife bhuti uzindlela zimbini, kukwicala wrong kukwicala right. In life
uyakwazi ukukhula ngehlobo eli-right but ugcine ngehlobo eli-wrong. In life uyakwazi ukukhula ngecala eli-wrong ugqibele ngeli-right icala, yabo. Umjito osakhulayo ndifuna ukuthi makaphushe, yabo bhuti, ngangangoko anako ngoku abazali besekhona, because ibuhlungu into yokuthi uqala uzama abazali bengekho. Yinto ebulala amajita amancinci leyo, yinto ehlalisa amajita ezitratweni atshaye ii-drugs. Because umzekelo umjita urelaxe gqithi kwabazali, uyenzelwa ngabazali, aphele beyindoda enzelwe ngabazali. Xa bemkile abazali kuye kungabikho lula kumjita udibanisa u-A no-B, because uqhele laa nto udla ngoyifumana ebazalini. So laa nto imkhawati umntu imbethe iyombeka esitratweni, because into beqhela uzifumana akazifumani aphele esitratweni. Funa ukuthi umjita osakhulayo umzali wakho ekhona, phusha hard ngoku uzimele, ngoku abazali besaphila, so that xa besebemkile kungabikho nto iza kudrega kanye ikufumanise uba uzawuqala ekuqaleni udibanisa izinto, yabo. Zimele ngoku abazali besekhona. Andithi sucela kumzali, ewe cela, but surelaxa kakhulu kumzali. Liyeza ixesha ukuba umzali angabikho, kulapho uzawusokola khona kakhulu, yabo. Ndifuna ukuthi amajita mawabambelele akhule, umntu engekayo nasehlatini azazi uba in life ufuna ntoni, because once ungene kwiziyobisi bhuti kuba nzima uphuma, because umnyango ongena kwiziyobisi umkhulu, wokuphuma unciphile bhuti. Buphumile kwiziyobisi uba saphinde sabuyela, because akho life phaa bhuti. Thank you. Ndiyabulela ebekhule nabakushiye, abanye bahlele esikondeni, abanye bancabele esontweni, abanye balele ejele, bebawe ngicela usithethelele.